people, we don come again o, still with your authentic Warri girl, Gloria Emmanuel on iBrand TV. Today we go dey talk on a topic wey everybody like, shoes. I assume say everybody like am, shoes, because as long as God give you feet, you must wear shoes, and we like shoes. So today we go dey talk on shoes. No go anywhere, make we go on a break. We dey come back soon. We'll talk more on shoes. Oh boy, winning you was so easy. I just couldn't stand those your powerful shots. That's what happened. Really? Let's go to my place for dinner. This fufu is so nice. It's true unripe plantain flour. True unripe plantain flour is delicious. Yes, True unripe plantain flour is what I serve my husband for swallows. It's easy to prepare, fortified with vitamin A, low in sugar and cholesterol, rich in fiber that helps the heart, builds and strengthens the bone, and his energy level is boosted. True unripe plantain flour, no additives, 100% natural, a product of Pali Agro Products Nigeria. True unripe plantain flour, available in all leading stores nationwide. Most people don't understand the magic of the perfect skin, the allure of a well-pampered skin. We bounce from skincare products to skincare products, from spa to spa. Looking for that ideal solution. I found the solution. And it's Blemivive Skincare and Spa. My name is Neil, and I'm proud to be a part of the Blemivive family. Welcome back, people. Still with your authentic Warri girl on iBrand TV, your Yanga show. I tell una say we go dey talk on shoes. Shoes na very, very interesting topic. Most people, if not 99.1, as long as God give you feet, like shoes. We'll start with the ladies like we dey always do. Ladies' shoes, the casuals, you know now, canvas, trainers, na im dey in vogue, loafers, bunny shoes, those flats dey in vogue, those na casuals. And then when we get to go dressy shoes for ladies, we get the corn shoes, we get the dahosi shoes, and then we get the platform shoes, we get the stiletto shoes. I go take am one after the other. The corn shoes, you know those shoes wey we dey see now when teenagers dey wear, wey go just, you know, belt dey across with tiny heel, different, you know, different pattern. All those na corn shoes. You fit take am wear casual, you know, you fit take am wear even native, e depends. For those people wey no dey really like high, because most corn shoes now, the heel na just moderate, e no dey over high wey be say you no fit handle am. And then we get the dahosi shoes, na dressy shoes too, to dress, you know, big dressing. And platform, oh, platform na the gorgeous one, because platform don come to stay. Platform dey in different type. We get the strap platform wey get strap for middle, na platform own. We get the strap wey get, you know, around the ankle, like the one I wear so, all this na platform wey dey around the ankle. That one na platform. And then we get the peep toe platform o, but na peep toe. All those one dey go for English dressing, short gown, short dress, trousers. You fit wear the peep toe one for trousers, for short skirt, e dey go. All those one no be for native. You no get any reason to wear platform for native, except the platform get the open back, peep toe for front, open for back. You fit take am wear all those one wrapper outfit or, you know, skirt and blouse, those native laces. But say you wan try dress real pure traditional, you no fit really use platform. Okay? So after that, we get stiletto. Stiletto na the tiny heel. Stiletto na really for work, corporate. You dey go corporate meeting, you wear your suit, you wear your, you know, your jacket and your trousers, you know, your corporate sha meetings. Na im stiletto do for. Though stiletto get different length, we get the cut size stiletto. E not too high. E dey, na office wear, as I tell you, na all family of stiletto dey go office. Na im be the cut size, e not too high. Then the one small pass, the one really short heel, length of heel, na im be the kitten heel. All those ones na for office and for people wey no dey like to wear heels. Dem go dey wear all those cut size, kitten heel to go work. But when you wan show, you go like to wear all those Delsey shoes, all those platform. You know platform dey fine well well because dem dey get different patterns for the dressing. For girls wey dey town, you wan know wetin dey happen for town. All those ones wey dem dress, na platform shoes dem dey use. So all this na shoes wey you take dey wear different things. Shoes dey, if we really talk on shoes today, we no go comot. We get limited time to talk. So na im make I dey rush am because ladies shoes get different pattern. Na wedge, what of wedge? We no talk of wedge. Wedge dey too. You know, wedge too, you dey go short dress, you know, all those maternity shape dress, you dey wear over with short skirt, you know. Wedge no dey really too good for trouser unless na fitted trouser for the wedge to show. Skirts, nice dresses, all these nice fitted dresses, wedge shoes dey. So ladies really get lovely shoes wey we go talk about, but we no fit finish all today. So make we go on break, we dey come back soon. You go enter market, just make you go buy fresh palm fruits. When you reach house, you go wash, you go pound, your body go dey pain you, even your fingernails go dey pain you. But make una no worry, make una relax. I get good news for una. Una don hear of Banga Fresh Palm Fruit Extract? All you need to do na make you go for the up, open am, take the amount wey you want, put am for your pot. Which soup you wan make? Shey na egusi? Shey na ogbono? Shey na vegetable? Shey na banga? Ah ah, my sister, no waste time again. My brother, no waste time again. Just go buy Banga Fresh Palm Fruit Extract. They go know say you sabi cook and you be better cook. Banga, come make your food yum yum. Distributors needed nationwide. Phone number 081 63 97 44 47, 080 35 64 44 36, 070 66 63 82 13. Banga Fresh Palm Fruit Extract. Welcome back, people. Still with your authentic Warri girl, Gloria Emmanuel on iBrand TV. Like we talk before we dey go, we don talk on the ladies. Now make we talk on the men. For the men, we get the casuals. You know the canvas wey ladies dey wear, men dey wear am now. The loafers wey ladies dey wear, men dey wear am now. Though we get more serious loafers for men, but both sports shoes dey in vogue now. We dey wear the same. And then we get palm. You know the palm. We get deck shoes for men. All these na shoes for men I dey count. We get deck shoes, we get monk shoes, we get Oxford shoes, and then we get Williams shoes. Make I explain how we dey wear am. For the palm, everybody know say palm na for casual. All this everyday Ankara, you know, brocade, all these natives, you go wear your palm sandal, casual. But if you wan go serious outing, you no go wear palm or wear sandal, you know, e no go really make you look high. And then for the deck shoes, oh, that na beautiful shoes. Deck shoes, you fit take am wear. E dey look like loafers, but no be loafers. Some dey get chain, some dey get belt, but no be loafers, but e dey get loafers shape, but a more serious loafers. Na im be deck shoes. Deck shoes, you dey use am for native. You dey use am for some English casuals. Like if you wear loafers, you fit wear deck shoes. If you wear your shirt and your chinos, you know, chinos trousers, your jean, you fit wear deck shoes. E go make you look really well dressed. Your brogue shoes, all those ones dey go too if you wan wear, you know, serious dressing. Williams shoes, Oxford shoes, all those na for suit, you know, round table meeting, executive, you know, dress well meetings, dress well outfit. When you wear your suit, you go wear your Oxford shoes, you know, your Williams shoes, all those one na im dey get lace for up. You tie correct shoes. When you see dem sef, you go know say na money. The one wey no get lace for up, the shape, you go know say na for special outfit. Some of those Williams shoes wey no get lace, you fit take am wear native. You fit take am wear native like this our senator. You know say this our senator dey like English, na our own English clothes, because when you wear am, you know this Rivers State man, Douglas, this Douglas man for Rivers, na him bring that shoe come, na him bring, sorry, that dressing come out. So that dressing, e dey be like say you wear suit. Na our own suit, na so I dey call am, na our own suit for Naija. So when you wear our senator, you put your hanky pocket, you put your pen, you know, you don corporate already. You wear your Williams shoes, you wear your Oxford shoes. You dey stand out with a British man wey wear him suit and him Oxford shoes for that, you know, meeting. So Oxford shoes, Williams shoes, or when dey go for suit, e dey go for our senator, but e no dey go for native. E no dey go for agbada. We no dey wear. You fit wear deck shoes for agbada, yes. Your sandal, you dey wear am, but e no really carry am. You no dey wear sandal for agbada. Ehen, if you wear am for your one piece native, but agbada, you must wear shoes, deck shoes. You wear all those Oxford shoes wey no get lace. All those ones dey go for agbada. So monk shoes, all those na correct shoes wey you take dey dress for men, because outfit get im shoes. I don talk am, this topic I don do am in the past, but I come throw more light on am again, make some people know, because some people dey wear any kind shoe, and you know say na shoe be clothes. Like I dey tell you, if you wear dress wey e no even answer, but once you wear shoe, your shoe na im dey carry your dress up. So once you wear anyhow shoe, you don relegate. When oyibo dey say you don bring the shoe come, the dress come down. So when you wear correct shoe, even when your dress cheap or the clothes no really weigh, but you wear correct shoe, na your shoe dey carry the clothes. As you stand up, na so the shoe dey carry you up. So shoe na number one for dressing. Once you wear shoe finish, your accessory, e don melt all wetin you wear. Not to wear a fine dress, you come wear all kind yeye shoe for leg, e don spoil am o. Or you wear shoe wey don peel, or shoe wey dem no understand. Wear the right shoe for the right outfit. E dey make your dressing dey enter, your swag dey hold. So people, we don talk well on shoes today o. Make you know the right shoes to dey wear for the right outfit. So make una dey follow us for our social handle. We full there. You go see Yanga, go our playlist. You go see Yanga on iBrand TV. Dey follow us. We dey all social handles. Instagram, Facebook, when you reach YouTube, like us. You go dey get more Yanga. We go hook up again next week. God bless.